Durante el concierto de BTS en Tampa, un fan se volvió viral por un detalle que nadie esperaba. Era un papá ARMY con una camiseta que decía Papá Mochi. El momento no pasó desapercibido para Jimin, conocido cariñosamente como Mochi, quien reaccionó con sorpresa y ternura al verlo entre el público. A su lado, Jungkook también se sumó a la diversión, creando una escena que hizo estallar de risas y emoción a todo el estadio. Este tipo de momentos espontáneos son los que hacen únicos los conciertos de BTS, ya que se puede apreciar la conexión real, cercanía con los fans y recuerdos que quedan para siempre. Sin duda, Tampa no solo vivió un gran show, también uno de los momentos más adorables de la gira.